Duaramla Congress Committee bitungotum uthot BJP along chipo ogdunsi phirangkiamai tangnipon. Ahok tirthia long ajarastai anatle claim dunji damdunji pustami isi ningka chithiabang phiabang me senangji. Lasonsi ningkan kon penonistami Congress Ratcharya songlongsi do thipsi dolo. Bonstami lapu Congress Ratcharya songlong leader ka chikrongotum kimemia jok. Congress Ratcharya song aphan ning chithidam desi uthot Karbing long inut ning kemesen kidukila ka phan kirap tipajir ber abangpu Dr. Tuliran Ronghang akeja pon asokar Bharatiya Janata Party along Duaramla Mandar Congress Committee amai phu Bidasing Teron Lapen alang lidia sang ho tumpen chip ogdunsi wothar langso agriculture IB along phirangkia mai ingi ponsi non kedobom BJP sarkar mate Dr. Tuliran Ronghang keja pon asokar along claim dun pami damdun pami ka popusi ningche thepon thipsi dolo nilitum mate lana litum phan phirangke amaina chopha nangko athelap lo nitum ajiding tui pen Indian National Congress along claim dun bom dam dun bom lo ye nitum Duaramla Mandal Congress Committee tum claim dun bom dam dun bom ahut non bangkai nitum alang tum Congress Party claim ke chok che idam chok che thek pen si nilitum alang litum la District Congress Committee ke nilitum guardian lo jeneba PCC Primary Congress Committee guardian ke nilitum Mandal Congress Committee lo itu Mandal Congress Committee guardian ke District Congress Committee lo thon thak thak si non District Congress Committee atu nilitum phan na chari pon thek the ba nakahon pon thek the ajok nilitum lamangsu neng ki oi pensi ini nilitum elitum kaching honnai nong chetang plong kiduk kelak pencenglok Karbianglong development reclaim nai abangpu te litum kaching hon Karbianglong tim Karbianglong mai pu mati chief anpada kalilang pachu head Assam Legislative Assembly along Alan Lijepa Haidun MLA Dr. Tuliran Ronghang sir alang li phan alang li kam reclaim mate kidu kelang phan kang hon pon dai hu nitum ning che pensi nitum la bangso party phan ning dok pensi antu salang phan da ning dok pensi nitum BJP party lo chepa odun lo Tum Congress bang pan phaisi BJP party lo to nilitum non hejomang ke Duaramla Mandal Congress Committee office bear set lapen ke Duaramla Mohila Congress Committee office bear lam si non bang kenil tum pa oglo lapen non ke bangi mate tiklion api abange nilitum whole 35 PCC pen aki kom na nitum bang suri bangke abang pu bang phi phan ke nitum BJP along payan pu bese nitum matha pon lo tasi non ke bangi abangke itu Congress Mukto Bharat kemang nitum kaching honnai Narendra Modi ke hai keneng je ateng ba Congress Mukto Assam kemang nitum kaching honnai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ake hai keneng je ason thon thak thak si litum Karbianglong ta Congress Mukto Karbianglong kemang litum Dr. Tuliran Ronghang sir alang li kemang son those litum dak Duaramla ta Congress bangke pawe pinja phansi nitum ta boripon bobusi matha ponse pinila so amai litum phirangke bitung phan na chophai lo tawe tum ke damtang Congress lo kopiar pusinang dige claim nili Duaramla Mandal Congress Committee amai phu lo mate president lo pen lapu Duaramla Congress Committee long dun mai phu lo no tum men phan pusin chata nilimen Sri Bidasing Teron nili president Nilimen Sri Babu Teran nili Duaramla long Mandal Committee Vice President reclaim bom Nilimen Bidasing Teron
nili dak Doramla Long Congress News Desk Report, Northeast 24/7, Karbi Anglong.